Phung kaham norok jotono hani hai lamsogo ani kwtal video o. Hingke tabukno bachaui ang khe mwkhang rok suya koi. Phung aisi sire, chocolate chai tongo ang. Kongrai hamya kodo. Omo hai salo hwnkhe hamwi tongo, hwnkhe phung aidrop, bachadrop rogo hwnkhe haino kongrai bariwi no tongwi tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang bisna o haino achugwi tongo, hwnkhe happy Saraswati puja norok jotono. Jotono Saraswati puja kaham kwrwng khe palai bai di tei kha khaio norok kaham kwrwng kheno berai bai khena hinwi nai. Hwnkhe tini to tei kaisa hwnkhe Valentine's Day bo kwlaio, hai phano chwng muitu manani thangkha hwnkhe tini Black Day hinwi bo muitu mano, tamni hwnkhe Pulwama attack wngmani Valentine's Day ni no obo kaisa muituni mari torogwi paikha, aboni bagwi Saraswati puja no simi se tini obo wngsio, hwnkhe Valentine's Day hwnkhe Black Day se wngwi thangsio. Hwnkhe Pulwama attack wngmani Black Day obono sabo tini hai dino, 14 February o tini sabo muitu man tini hai dino comment khai sanani ta pok di. Hwnkhe guys, tini Saraswati puja ni sini oro building bwskango bo pura family sini malik ni twi nai pura family jotono borok Saraswati mwtai kailaio, hwnkhe jotono ho ho wngwi tonglaio ar jaga o. Hwnkhe tini ekdom markhani kes kes wngnai, tamni bagwi hwnkhe o boundary bisingo se mwtai kaio hwnkhe ba omswk khe omswk khe gan tamlaiyan borok. Hwnkhe mamu hinkhe to ang songliya, tamo songnai hinkhe tamo songjak hinkhe miyani thalik mikhun songmani mui, obono tongkho gudok. Hwnkhe ombaino chanai. Hwnkhe miya ekdin ang vlog khaijakliya guys, norok selerjagwi thangnai obono obono video swnamo hwnwi aboni bagwi. Hwnkhe norok selejaknai hinkhe ba ang se swnamliya video miya hwnkhe phataro bo nokhorjakya hinkhe ba je somoi phataro nokhorsinai aphuru thek ang video start khlaisinai hinwi uansugwi se miya ekdin ang vlog se rwliya, mane vlog khailiya ta miya. Hwnkhe tini tamo sanai Saraswati mwtaini din ba thik kwrwi khun twna nokhorjakno bo to saimanya, hai phano jodi dol rok call khaikha hinkhe ba nokhornai. Hwnkhe borok call khaiya po hinkhe nokhor glak ang. Sasung borok le nokhor nai bana sele o mar kheno. Hwnkhe tei sagini hai berainani rok aswk obo kwrwi kha. Hwnkhe ba jodi dol rok call khai ring kha po ano hwnkhe ang nokhor ano hinwi uansugwi tongo ta. Hwnkhe jodi ang nokhor kha hwnkhe norokno kisa misa video phunukgano phatar rokni. Hwnkhe nogo tongmang tongmang akai kha ang bo hwnkhe ba. Sarik wngwi tongkha tabuk hwnkhe sanja se wng tongkha, sal hapkana phataro bo nokhorjakya ba saibo maya. 5:28 wngkha, 5:30 baji nai tongkha, 2 minute baki, 2 minute baki 6ta. Hwnkhe buikhe Saraswati ni berai lai khena, hwnkhe ang khai mwtai khulum lai khena, ako khena ang khe to nogo se kurma hai khe hapjak. Selermani, selermani, hwnkhe hai phano phone bai mamang somoi katwi ma tongo ang. Hwnkhe kisa nokhorani hinwi uansugwi tongmani abo bo saimanya no da nokhorjakno nokhorjakya, nokhorjak khe ba nokhorjaknai, nokhorya hwnkhe ba nokhorya hinwi tongo. Hwnkhe haino tongkha ta tei srepsa pore hinkhe horni mai chanani bagwi se mamui songnani ma chengjao ano. Hinkhe Saraswati pujani sobo sobo berai baikha comment khaidi comment. Sabo Saraswati pujani enjoy khaibaikha. Tabuk hinkhe ang ani room gana o tei kaisa building o bai songni oro berai tongnani hinwi phaimani. Hwnkhe nogo mang seler sukha, hwnkhe ba miya vlog pairi maliya ang. Hwnkhe tini khe bongro beraina phaijak, yango kwlwi bwsa bo naitwi hinwi Rafflesia school ni phaidrop. Sanja kaham jotono no, bui ai khe ayango sarikni horni ta satrai rok sogwi tongbaikha, mwtai rok ri tongbaikha, hwnkhe ang khe bazar kisa thangnai hin tongmani tini taisa je bon hwnwi nai strike hwnwi nai bazar khai narwkmani aphuruni pore no ang bazar se khaijakya kho, hwnkhe tak sarigo kisa bazar khainani hinwi uansuk tongmani naigrana, emne kaisa jaga o thana tongmani hinkhe thangliya ar jaga o, hwnkhe bazar phano thangsi uanw hinwi uansugwi tongmani tei ko haino achugwi tongkha tabuk. Khwna bo bon hinkhe ba nogo bo kunu phano kwrwi hinkhe ba uansukmani bazar rogo phano thangano hinwi nai. Hinkhe bazar o thangliya tabuk hinkhe para o se thangwi tongkha, sanja wngwi tongkha, hai phano thangsinai hinwi nai thangwi tongo tabuk hinkhe ang para o Chandrapur o bathakjak tabuk hinkhe kisa dara tiffin khainai hinwi nai oro bathagwi tongo. Sokpaikha nogo. Sokpaiwi dress change khaipaikha, je nogo ri kwlangwi thangmani oborokno chumui tongkha tabuk ang. Ri tubuya ekdom thangna phuru hinkhe poja wngo, aboni bagwi ri rok tubuya je tongma obono chumui thanai hinwi. Hinkhe mui to tamo songkha saimanya, hinkhe kisa rest khaiya kwnwi mamui, mamui ya. Sorry, mai chasinai ta. Hwnkhe norok o koyek dino teisa haino hai ani parani video rok nugwi mansinai. Khwna taisa haino hai bon hwnwi khwnajaokha, hwnkhe abo se baksa bo sao mani o, baksa bo sao mani ya hwnwi nai. Hwnkhe abono saimanya wngwi tongkha, tamoni bagwi amswk uanajak hwnkhe khwna babu phainani kok, khwna babu suti phainai hin sao, aboni bagwi tabuk thaisingo ang call khaimani somoio hwnkhe babu Bihar o hinwi sao, Bihar par wngkhana tabuk to. Hwnkhe abono ta khwna sokpainani bo khwna 3ta rok se, 3ta rogo se sokpaino hin sao. Hwnkhe abono bahai jani wngno bon rok hwnkhe to adang madang rok da wngwi tongno obono uanajak. Mairok chai phaikha tabuk hwnkhe mui tamo songjak hwnkhe mui hwnkhe wngkha phantok berma bwtwi tai swtwi mosdeng baja. Hwnkhe ombaino chakha tomato mosdeng baja kisa tongo hwnkhe ombaino mai chai paikha. Hwnkhe nok tabuk mwkhang akorok sui kongrai hamlangliya ta sachidi. Hwnkhe wngkha mwkhang rok suya kwnwi tabuk khe hapaikhe room o thusinai. Hwnkhe video aswk kheno ang narwk sinai o video, kwtal video o malai lai siwano norok bai. Hwnkhe hor kaham norok jotono no tabuk ani video parani mang nugwi tongnai o koyek dino. Hwnkhe nai tongdi, ano support khai tongdi, logi ri tongbaidi ano.